Ҫитес ҫул ялсенчи 30 шкул спорт залне юсама палӑртнӑ. Тӗллевлӗ патшалӑх программи 2014 ҫултанпа пурнӑҫланать. Унтанпа республикӑри 150 шкул спорт залне тӗпрен ҫӗнетсе ачасен сывлӑхне ҫирӗплетмелли майсене лайӑхлатнӑ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиелсемшӗн те кӑҫал юсанӑ зал ялта спорта аталантармалли тӗп вырӑн пулса тӑнӑ. Эрнере 27 физкультура урокӗ. Шкул спортзалӗ пушӑ тӑманпа пӗрех. Пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗш класра вӗренекенсем таранах кунта сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Физкультура урокӗсене Светлана Сорокина ертсе пырать. Вӑл Екатеринбургран качча килнӗ. Эпир кунта вӑтӑр ҫул ӗҫлеп. Питӗ килӗшет мана, питӗ лайӑх. Эп и поселение миле аван кунта. Палтиел шкулне виҫӗ ялтан пурӗ 160 ытла ача пӗлӳ илме ҫӳрет, тепӗр хӗрӗхӗн – садике. Мана скакалкӑпа сикме килӗшет. Мячиксемпе выляма. Играсем вылятпӑр, ҫавӑ килӗшет. Пӗлтӗр урӑхларахчӗ спортзал, халь ҫӗнетнӗ. Спорт залне шкулпа пӗрле 34 ҫул каялла хута янӑ. Ку таранччен ӑна, паллах, ҫиелтен тирпейлесе тӑнӑ, анчах кӑҫал ҫеҫ тӗпрен юсама май килнӗ. Ҫӗршыври ятарлӑ программӑна хутшӑнса миллион та 112 пин тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Строительсем ҫу каҫа тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ачасем хӑтлӑх кӳнӗ спорт залӗнче кӗтсе илнӗ. Ҫӗнӗрен урай, отопление, освещение ҫӗнӗрен ылмаштартӑмӑр. Унсӑр пуҫне стенасене тикӗслерӗмӗр, ҫӗнӗрен сӑрларӑмӑр. Пирӗн спорт енӗпе атьсем туслӑ, тӗрлӗрен спортсен секцине хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗрен соревнованисене хутшӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех спорт енӗпе и сывлӑх енӗпе тимлӗх уйӑратпӑр. Хывӑнса тӑхӑнмалли уйрӑм пӳлӗм, душпа санузел. Кун пекки ял шкулӗсенче сайра тӗл пулать. Уроксем хыҫҫӑн та спорт залӗ пушанмасть. Каҫченех кунта секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Палтиел хӗрӗсем баскетболла выляссипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Нумай пулмасть ҫак ялтан тухнӑ Афганистанра пуҫне хунӑ Владимир Михайлов паттӑра асӑнса ирттернӗ турнирта вӗсене ҫитекенни пулман. Район шайӗнчи ӑмӑртусенче кӑна мар, республикӑри тупӑшусенчен те Шкулти баскетбол ушкӑнӗ пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Пирӗн шкулта кӑҫал ҫӗнӗ спортзал уҫрӗҫ. Вӑл питӗ хитре, илемлӗ, чиста. Эпир баскетбол выляма юрататпӑр. Ҫавӑнпа та баскетбол секцине хавассӑн ҫӳретпӗр. Эпӗ баскетбол секцине иккӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Вӑл мана хӑвӑрт шутлама, выляма, чупма вӗрентет. Баскетбол секцийӗ пирӗн патӑрта иртет виҫӗ хут эрнере. Пӗр сехет кӗҫӗннисен, Ик сехет аслисен. Арҫын ачасем валли тренажер пӳлӗмӗ пухма пуҫланӑ. Тӑхтав вӑхӑчӗпе усӑ курса вӗсем вӑй виҫме васкаҫҫӗ. Эрнере пӗрре кашни класс автобуспа 12 ҫухрӑм кайса район центрӗнчи физкультурӑпа спорт керменне бассейна ишме ҫӳрет. Ҫӗнетнӗ спорт кӗтесӗпе юнашар темиҫе ҫул каялла кунта тепӗр зал хута янӑ. Патшалӑх пулӑшнипе пысӑк мат туяннӑ. Эрнере виҫӗ хут Шӑмӑршӑран тренер килсе кӗрешме вӗрентет. Шкулти спорт секцийӗсенче ачасемпе пӗрлех ял ҫамрӑкӗсем те сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунта район шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.